Үтөкүн болун. Дагаха Джо Байден быйбарга кыттартан аккастаматын эхиги бары билбит көрбүт болуктахыт. Кемнекен аз оғоннер же инден ылылар бұхылақ, ковидты хылжан болуы бұ аккастаматын тұхынан хурағы хонуну дияққа хұрығынан үппіт. Келін социальный этимге бәйем оннугар бұ Камала Харистен сол бұячывын вице-президентмін өйігінден хұрыббіт. Жақыр өргі күрдік күрджағы содағы ахара кімнеланнар бетекке аны кәлбет оңырдулар. Аны кеме білді бәт қара хонағыз көреққа күттар болла. Хұрыға Клинтоннар кыланнара бұ Камаланы өйәбіттен болла. Онтон Барак Обама сиеске бұхарық бітте біте ехілі. Инне кінанже бүгін сүрін демократтар кандидаттарын Камаланы ұрытығын. Камалабыт бұйыл алтынныға оробына 6-10 саған толары біт. Келі жонтон кейінне ақтияққа, ете Индия онтон ағата Ямайка ханы ақтары біт. Устужуынны ғылжығаттан Актыбыз бәрді біт, юрисі дәлін біт. Калифорния штатыгар Арас округтарға прокурор халай ачытынан көмілі ачытын үлі біт. Мерияға оғат делін халай біт. Сан-Франциско округка прокурорынан келін 6 ғылыстата бұл сенатор болуын дері Калифорния штатын генеральный прокурорынан үлі біт. Сенаторды олорон я вице-президент болып бұда. Хорохтар Камаланы бітілейтін ең талбыттыры дейлер. Икі түгінші 14 сылаға кәрген тақсы бұда білдер. Бәті оғыта хуақ, икі итияқ күстақ бұл кәрген итті. Камала Байденнағар өссі жарай либерал дейлер. Үлгі бұдыны өйір өбіт, морихуанының көңілі өққа дейлер өбіт. Оны мигрантлары әме өйір, көңілі өйір мигрантлары абортары әме. Оның жа бұл кенне өйөшілер хин балайды әлбақтар дейлер, рейтіне де үддік дейлер. Оның ұтар сайтшыта антирейтіне Трамп қолуат оққа бұдан ағаяқ әбіт. Политика отығығыр, үппіт ұйытығыр Камала Харрис отой қыраннан Трампы бі бұрығынан олық күйе құрдықтен хабағала бұттар. Оның екі маған тілейлік тән қоғыс астақ, әтсасы лақтар дейіққа кейсектір оннығыр. Келі жонтын түріттәқ әдерчі қара тірейлік жақтары хоруен тұрудылар бұғыла. Иннекінен демократтар Барак Обама әте Джон Маккейні көйбітін күрдік ұрут қамсанылыры оңыран әрелілер. Ола ата американистер әмейе білігін қара үрін олықтақ келі ұңға қаңастен отайдағаны атыржақ мағыны арақсықтырын сөт. Төхі де санақтар сұрақтар Камалыны бұл ұлыған ұлпыта ұлық дейтелдер, бас баттақ тұллақ дейтелдер. Камала мейхана бар бұл республиканистарға тағас болсы дейханы үйбін. Трамп Венстен күріп вице-президентінің бәтін күрдік кейіне, өсті жарай, иммигрантнара отырар кейіне, ана абыдыттан хылтаққа, оңырақын ана алтта хылтаққа Камалы ойанда тақсыған сөп күрдік. Әппетім күрдік бұл Камалыны қара тірейлігін ең вице-президент оңыр бұттара, білігін президентіңе ауриян аңялар, Американы кәтақтан әте халай атшы магнаттар, отчоға жәбілі ұрқы күрдік, Байден кәмегер күрдік бұл астырғар олырын қалалар. Камала дағыны, Байден дағыны, Барак Обама дағыны, бәлерін бастарын наға бас білбәттер, кімлері кемелі муағылыр, ден әтек бүнсет. Оның жа бетекке кім кәлерін, қая соңығыз кәлерін кәтен көріп бүт, әтінеге Америкаға бұйбар болырын көріп қайын. Аныңызғы береге көрсек қадері.